Good morning, good morning, good morning to all fellow Sierra Leoneans. Good morning to all well-meaning APCians. A de sɛn greetings to brothers and sisters dɛn both home and the diaspora. A de sɛn greetings and prayers for brothers and sisters dɛn we de na detention, we de pan sɔfa lɛk aw dɛn de sɔfa so. Tide, mi ɛn yu tu we de awt sɛf, biliv yu mi, wi de pan sɔfa. Let alone talking of wi yon brɔda dɛn we de insay ɔnda, we de pan sɔfa lɛk aw dɛn de sɔfa so. Mek Gɔd Ɔlmayti go gayd ɛn protɛkt dɛn de fɔ wi. Mek Gɔd Ɔlmayti mek dɛn gɛt di zeal, dɛn gɛt di kɔrej. Lɛ dɛn no se bay Gɔd Ɔlmayti in pawa, celebration await us. Celebration de on the way. Tide, if wi dɔn gɛt bad pipul dɛn na dis kɔntri, we dɛn se dɛn jɔs de pan dis patikyula sosayti fɔ se Sierra Leone nɔ de gro, lɛ wi ɔl no se bay Gɔd Ɔlmayti in pawa, Sierra Leone de gro. Yu no, ɛnitin gɛt a history. Ɛn dis patikyula history we wi de kam tɔk, na wetin? Na a history of development. Dat a de tɛl una fɔ shɔ. Na history of development, as a se, na in wi de kam tɔk so. Bikɔs no matter how it takes, wɛn wi naw de rimɛmba June 24, 2023 elections, we i pas, wetin bin apin, we Konneh wickedly anawns Bio fɔ se i win di ilɛkshɔn. Dɛn at the end of the 11th hour, wetin apin? Dis Konneh we anawns Bio se i win ilɛkshɔn, Bio nɔ ebul fɔ provayd no rizɔlt yɛstade to the populace of this particular nation. We both di intanashɔnal ɔbzavas dɛn ɛn lokal ɔbzavas luk pin, dɛn se dis nɔto ɛni vetted ilɛkshɔn dis. Dɛn going forward, insay dis ilɛkshɔn, i drɔ fɔ wi wetin dɛn kɔl tripartite. So dat tripartite, wi de pan am te wi de ɔp ɛn dɔŋ, ɔlman bin de tɔk in yon. Bɔt at the end of the day, wetin apin? Di tripartite, na de wi kam gɛt wetin dɛn kɔl dɛn recommendations dɛn de. Mi pipul dɛn, dis history we a de bigin tɛl una se wi gɛt fɔ tɔk history, na history of development. Dat a wan lɛ una put na una maynd naw. Bay Gɔd Ɔlmayti in pawa, dis kɔntri, as a se, there are times bifo switnɛs de kam, wetin de we dɛn kɔl, nɔto sɔfanɛs? Bifo dɛn de se lɛ dɛn it rɛs, we yu go bay rɛs, dat dray wan na makit, nɔto kuk i de kuk am, i sɔft naw we yu de cham am, at lis yusɛf de fil frɛsh. Na dat patikyula history de, na dat divɛlɔpmɛnt de, na in de kam so. Ɛn dis divɛlɔpmɛnt we afta Gɔd Ɔlmayti, we Gɔd de kam fɔ wi na di kɔntri, yu nɔ go bigin fɔ tɔk bɔt di divɛlɔpmɛnt witawt yu nɔ tɔk bɔt di crook ilɛkshɔn we Minkailu Mansaray dɛn put mɔt pan, we dɛn du ɔl wetin it takes. Can you imagine, fɔ lɛ sɔmbɔdi gɛt in os, i distrɔy am, fɔ lɛ sɔmbɔdi gɛt in famili, i distrɔy am? Pipul lɛk di Minkailu Mansaray dɛn. So as a de tɛl una, dis na a history we wi gɛt fɔ tɔk. We aw wi de tɔk, aw wi de tɛl pipul dɛn usay dis patikyula divɛlɔpmɛnt bɔn frɔm. Aw kɔms we Gɔd kam dis divɛlɔpmɛnt na dis kɔntri tru His Excellency Dr. Matthew Wilson Samura Kamara. Yu no, so duya mi pipul dɛn, una lɛ wi nɔ fɔgɛt, lɛ wi kɔntinyu fɔ pre. Mi, as a de tɔk, bay Gɔd Ɔlmayti in yon pawa, tide egen, a de kɔntinyu wit mi yon fast and praying. So that is why a de kɔl on all Muslims. Duya, a beg una, lɛ wi kɔntinyu dɛn fast and praying. Usɔɛva de na in kɔna, una lɛ wi pre. Pre wit di langwej we yu sabi pre. Sabi pre pan Temne o, pan Mɛnde o, pan Lɔkɔ o, pan Fula o. Lɛ wi aks Gɔd fɔ se, Gɔd, wetin apin na dis kɔntri so? Dis nɔto yu duin atɔl, bɔt hɛns na mɔtalman dɛn duin. Konneh dɛn, di Minkailu Mansaray dɛn, di Lansana Dumbuya dɛn, di Pope Kamara dɛn. Yu no, you name the others, di Chericoco dɛn, we nɔ lɛk insɛf atɔl, dis yɔŋ man kam bi vays prɛsidɛnt, i se nɔ, na prɛsidɛnsi i want. In na pɔsin we nɔ want fɔ pas at di rod. So we yu si yɛstade, Chericoco dɛn bin de na palimɛnt. Dat fifth parliament o, dis sixth parliament, na so so alakiro torata biznɛs. Sidɔm, pas bad lɔ dɛn de se, we dɛn se palimɛnt na biznɛs. Ɛnitin we kam na program. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Bɔt ɛnitin gɛt tɛm. Ɛnitin gɛt tɛm, mi pipul dɛn. Tide, wi tɛl Gɔd Ɔlmayti tɛnki fɔ lɛ Gɔd gi wi sɔmbɔdi lɛk Samura Kamara, we ebul peshɛnt tru Gɔd Ɔlmayti in blɛsin, we bi fɔ se dis man, i luk pin dat no matter how it takes, i luk at am se i fɔ ebul fɔ peshɛnt fɔ sek ɔf wetin? In pipul dɛn, fɔ ebul fɔ peshɛnt fɔ sek ɔf in famili. Na dat patikyula peshɛnt yɛstade, Samura Kamara peshɛnt, we Gɔd dɔn mek wi rich to dis patikyula pik. A want fɔ pre fɔ di wan dɛn we de na sik bɛd. Mek Gɔd Ɔlmayti gi dɛn wɛlbɔdi fɔ wi. A want fɔ pre fɔ di wan dɛn we dɔn day, we mi ɛn yu tu na de wi gɛt fɔ ɛnd. Mek Gɔd Ɔlmayti gi dɛn di ɛvin. Dɛn ɔl we ledɔm na dɛn grev dɛn de so, dɛn dɔn mek mistek to Allah Subhanahu wa Ta'ala, wi ɔl na sinas dɛn. Mek Allah Subhanahu wa Ta'ala sɔri fɔ dɛn. Ɛn lɛ wi ɔl no we de fɔs na di wɔl se wan de, wan nayt, dɛn go kɔl yu di let man. Lɛ wi rimɛmba we ren kin kam, mi ɛn yu tu de rɔn go insay wi os dɛn fɔ go ledɔm na wi fayn bed dɛn. Bɔt da tɛm gɛt fɔ kam we Allah Subhanahu wa Ta'ala de tek yu layf. Da dɔti, na in dɛn de go dig. Let's remember, if da ples de dɔn pɔtɔpɔt, ren de pan kam, yu de ɔnda da patikyula grɔn de naw. If na ɔnda san, yu de ɔnda da patikyula grɔn de, mi pipul dɛn, una lɛ wi rimɛmba. Tide, wi dɔn gɛt pipul dɛn na sosayti we nɔ de tink bɔt ɔl dɛn tin dɛn de. Bɔt alhamdulillah, wi di vast majority, wi de tink bɔt di akhira. Wi de tink bɔt di akhira. So duya, a beg una, lɛ wi kɔntinyu. Lɛ wi ol wi prea wit tu an. Lɛ wi pre fɔ dis kɔntri in sustenance wan. Lɛ wi pre fɔ dis kɔntri in progress. Ɛn bay Gɔd Almighty in pawa, Allah subhanahu wa ta'ala, da vot we wi bin vot in June 24, 2023, Gɔd se i nɔ de go in vain. Di tifman dɛn, di wan we anawns di tifman naw, di kɔnɛ we na in mek di bed naw, we na in na di kapɛnta we mek di bed, we dɛn kam bɔn Bio, we Bio insɛf gɛt di ɔda wan dɛn we na in kɔzin dɛn, Minkailu, Jamfa, Mansaray, in ɔnkul dɛn, granpa dɛn naw, and others. Dis wɔl ɛn nɛks wɔl nɔ de ɛva fɔgiv dɛn dɛn wan ya, fɔ lɛ dɛn wan ya put an fɔ distrɔy dimɔkrasi. So as a se, dis gɛt fɔ du wit His Excellency Dr. Matthew Wilson Sambura Kamara. Dr. Sambura Kamara, duya, a want fɔ lɛ yu rɛdi. Lɛk aw mi dɔn rɛdi so, mi, Voice of Northwest, a dɔn rɛdi dis kɔntri fɔ divɛlɔp. Ɛn aw dis kɔntri fɔ divɛlɔp na president. President, if President Ernest Bai Koroma bin sɛt am yɛstade, bɔt at the end of the day, i se, "Lɛ wi muv ɔn." Dis "Lɛ wi muv ɔn," na in bɔbɔ dɛn kam ɔt bak tide, di Minkailu, Jamfa, Mansaray and others. Paul Udo se, "Lɛ wi muv ɔn." U go lɛf dis, u go? Uskayn kres dis? Uskayn big ful dis? Wi go de lɛk aw dɛn nɔnshalant de so de? I nɔ pɔsibul at ɔl. I nɔ pɔsibul. So duya, Dr. Sambura Kamara, we yu de kam so tru Gɔd Almighty in blɛsin. E, mi pipul dɛn. E ya, alhamdulillah, wi tɛl Gɔd Almighty tɛnki. Wi nɔ fɛt fɔ natin. Yu no, wi nɔ fɛt fɔ natin. Udat dɛn gɛt fɔ go de kɔl wi, de blast ɔ wi go na social media, blast, du ɔl kayn tin? Wi se, alhamdulillah, wi ɔnɔ am. We dɛn kɔs yu fɔ sɔntin, at the end of the day, da tin de Gɔd mek i apin. Se alhamdulillah. Wi tɛl Gɔd tɛnki. Gɔd na in mek yɛstade fɔ lɛ i bi. Nɔto wi kam wit wisɛf na social media, bɔt na Allah subhanahu wa ta'ala, na Gɔd in blɛsin kam wit wi na di social media. Tide, wi dɔn si da patikyula frut de. Mi personally, mi pipul dɛn, a wan lɛ una no se dimɔkrasi, wi de wɛlkɔm am na Sierra Leone very soon bay Gɔd Almighty in pawa. Dɛn wan, however dɛn go ɔp, dɛn kam dɔŋ, dɛn nɔ ebul dis fɛt. So that is why tide a de stat mi audio fɔ gi an advice we na nɔmba tɔtɔkɔ, nɔmba 1 to udat? To Bio. Maada Bio, di fɔs tin we a de put to yu fɔs, duya, a beg, kɔmɔt biɛn wi di bloggers dɛn. Kɔmɔt biɛn wi di bloggers dɛn we stand for the truth, we stand for the development of this particular country. Kɔmɔt biɛn wi. Nɔto wi bin mak yɛstade se Sambura Kamara de bi president of this nation, Bio. Nɔto wi. Fɔ se bambay na wi di bloggers dɛn. Na wi bin se pawpaw fɔ se Sambura Kamara de bi a president of this nation. Yu, na yu gɛt di pawpaw, bɔt a wan tɛl yu se di wan we di pawpaw fit na Allah subhanahu wa ta'ala we de se kun fayakun, lɛ i apin, naw i apin. Yu yon pawpaw na jɔs roto rata pawpaw i de pan. Na in mek ɛnitin we yu put an pan na nɔnsɛns. I nɔ gud at ɔl. So fɔ lɛ yu fil fɔ se wi di bloggers na wi tek pawa gi Sambura, the answer is no. Udat gi pawa to Sambura Kamara? Udat bin dɔn mak dat yɛstade bifo ivin yu, Bio, yu mama ɛn papa dɛn bɔn yu, dɛn sidɔm yɛstade, bifo ivin dɛn de mared yu mama, Gɔd bin dɔn mak se Sambura Kamara go bi a president of this nation. So way una de go afta wi? Yu ɛn yu bɔbɔ dɛn, yu ɛn yu pɛgi dɛn we yu dɔn yuz mɔni pan. Pipul we de na dɛn os se dɛn pikin dɛn nɔ fɔ progress, dɛn pikin dɛn fɔ kɔntinyu fɔ retrogress. The likes of the Minkailu Mansaray and others, di Kasho Holland Cole dɛn, we in yon bɛlɛ flɔp wit tɔylɛt so, da laki useless dɔg de. Bɔt a de kam de. Yu no, so Bio, lɛ a put dis to yu stret. Fɔ se, nɔto wi di bloggers dɛn, the Council of APC Social Media Bloggers, including the auxiliary, nɔto wi se na wi tek pawa wi gi to Sambura Kamara. Na Gɔd Almighty na in bin dɔn mak am fɔ am. Ɛn if Gɔd Almighty bin dɔn mak pawa fɔ lɛ Sambura Kamara ol am, yu nɔ go ebul fɔ distrɔy am. Yɛstade, upon ɔl we una dɔn le di platfɔm fɔ tif, yu gɛt di bold maynd fɔ se yu de gi Sambura Kamara uppercut. Bɔt wetin Gɔd se? Gɔd se yu gɛt wetin yu de tink. Gɔd Almighty bak gɛt wetin i de tink. That was your own proposal. But at the end of the 11th hour, guess what? Gɔd se natin. Da tin we yu propoz we na tif, i nɔ pɔsibul. If dis man in winin, dɛn dɔn tek am in 2018, dɛn gi yu. Yu nɔ stɔp de beg. Yu de tray bak fɔ mɔk dis man, fɔ fitia am. Luk, ivin da de we dɛn go an ova da dɔkyumɛnt to yu na State House, yu gɛt di bold maynd wit yu big ful fɔ lɛ yu se former flag bearer. Yu no wetin na former? Yu no di wɔd bitwin former? Na yu sɔpoz fɔ kɔl yusɛf former, bikɔs da presidensi we yu sidɔm so, nɔto yu sit at ɔl. Da man we yu kɔl former flag bearer, na in yon sit dan de. Bio, lɛ a put dis patikyula tin to yu. We yu si mi nɔ de ivin tink egen sɛf fɔ go de se, yu no, i jɔs tu sɔri, mi pipul dɛn. So lɛ a put dis to yu dis mɔnin fɔ se, nɔto wi Whether Council of APC Social Media Bloggers or the auxiliary, na wi gi pawa to Samura Kamara. Na God Almighty, as a de se. Tink bɔt Gɔd. Bio, if yu de tink bɔt Gɔd, wallahi billahi, yu de tink exactly fɔ no se di hereafter de, yu gɛt fɔ day. Bɔt Bio, ɔl wetin yu de pan, na ɔl di pipul dɛn we yu bin dɔn kil, di atrocities dɛn we yu de cause, na dɛn mi ɛn na in de fɔdɔm pan yu. So na lay a tɛl yu, da wɔd we dɛn kɔl karma, da sin, wi Tem dɛn go kɔl am hake, na in de pantap yu. So lɛ a put dis to yu. Starting from the war, ɔl yu kɔmpin dɛn we yu dɔn betray. So if yu fil se yu de go tru dis, na in mek yu bin de yuz uppercut, dis, dat, we yu dɔn sidɔm yɛstade, una dɔn rayt dis particular result secretly. Ivin go further, na Guinea fɔ go big bɔks dɛn ɔl. Se una de kam conduct roto rata ilɛkshɔn. But guess what? Bio, a wan tɛl yu se, di pɔsin we yu fɔ ol, ɔ udat yu fɔ ol responsible, aks Gɔd, se, "Gɔd, way yu bin put dis man yɛstade? Dis tranga ace man, dis man we lɛk development, we na Samura Kamara, way yu bin put am fɔ lɛ i bi prɛsidɛnt na dis neshɔn?" Di ansa is very simple, bikɔs di minerals dɛn we Gɔd put na dis kɔntri, we yu de pan tif, yu kɛr investors dɛn, yu kɛr miners dɛn, illegal mining companies dɛn. Tide una de sheb dɛn, dɔn du ɔl kayn tin. Naw ɔl di domɔt dɛn dɔn lɔk. A kin ɔlwez de tɛl yu wan tin se, whenever da prɔpati we Gɔd nɔ gi yu, if yu se yu de it am fɔ lɛ yu fil satisfied, no we. Mak frɔm 2018 to naw, afta da ilɛkshɔn, us bɛtɛ we yu du, us banga we yu ebul fɔ brok na Bonthe, we yu pipul na Bonthe we de aksɛpt yu? Bikɔs na mɔtalman tek da pawa gi yu, nɔto Gɔd in yon pawa at ɔl. So that is why wetin yu nɔ merit, fɔk ɔf, kɔmɔt de, pul yu an de. Pul yu an de, mi pipul dɛn. Yu no, dis Minkailu Jamfa Masare, dis na alaki useless dɔg. Na dɛn pipul ya so yu fɔ go de ol. Na dɛn tek yu mɔni yɛstade, dɛn it am in the name se dɛn de fɛt fɔ yu, dɛn de go all out, dɛn du wetin dɛn de du, hoping that Samura Kamara, i gɛt pɔpɔ ed, jɔs lɛk aw dɛn gɛt jɛli ed, we dɛn nɔ de tink at ɔl. Dɛn fɔgɛt fɔ no se dis wan gren man in blɛsin, i ovakɔm dɛn ɔl. Dis useless alaki dɔg Minkailu Jamfa Masare, no se na in personally yu go wit sɔm bad deals dɛn. We dɛn bad deal dɛn de tide, na dɛn yu fit fɔ se nɔmɔ, dɛn fɔ dɔn yuz fɔ lɛ yu go fri. Bɔt guess what? Wetin Minkailu Masare tɔk bɔt yu yɛstade nɛt, mek a gi yu dis, if yu nɔ no. Yɛstade nɛt, Minkailu Masare de in a telephone conversation. Ivin naw, i dɔn opin in dɔti tit, in dɔti mɔt, in smɛl mɔt, se mi de afta in yon personal layf. Naw, ɛnitin we i de tɔk, i fɔ rich to mi. Naw i dɔn bigin fɔ akyuz in bɔbɔ dɛn. I se i nɔ gɛt a privacy igen on in yon. In motoka na di sem tin. If yu si dis gɛl, di bold mind yɛstade, i go fɔ go wɛt. I de na Dent Map, na we dɛn kɔl in drayva. We dɛn pul tishu naw gi am, se, "Pa, luk di tishu." I aks wetin dɛn kɔl tishu. I pin it, i pɔynt we dɛn kɔl i de wɛt lɛk ɛni kafri. Lɛk we mi na Muslim, so we a de du ɛnitin we a de go fɔ lɛ a iz misɛf, a de ɔlwez yuz wata. Ɔ if na mi vehicle a de yuz tishu de, a de yuz da patikyula tishu. Na in mek in drayva pul di tishu gi am yɛstade. We dɛn se, "Pa, luk di tishu," i se, "Wetin na tishu? Fɔ wetin fɔ?" Yu tu dɔti, Minkailu Masare. So Bio, na dis patikyula alaki useless dɔg, Minkailu Masare and others, na dɛn yu tek mɔni gi. Ɛn da mɔni we yu tek gi dɛn, dɛn nɔ ebul fɔ du natin. Bɔt rather, wetin dis patikyula alaki useless dɔg du, we yu si i gɛt di bold mind yɛstade in a telephone conversation we i gɛt, i gɛt di bold mind fɔ se i dɔn du ɔl wetin it takes. And to the worst, yu nɔ gɛt sɛns. Wetin ɛn wetin yu fɔ dɔn du frɔm da tɛm we in fɛt fɔ yu? If yu si yɛstade, Samura Kamara bin rɛdi fɔ go du a press conference. Mi pipul, if una mɛmba da press conference we dɛn bin go fɔ go du na pati ɔfis, we dɛn go faya faya de, we at the end of the day, Matron Marwa in layf lɛf de. I se in go all out as Samura wan go mek da patikyula, how will I call it, press conference de. Na in i kɔl Bio, we mek di soja dɛn bin deploy ɔnda, we na state security dɛn go faya faya na di ples. I se in du ɔl dan de. Afta ɔl dɛn tin dɛn de, dɛn anawns dis sem Bio. Bio nɔ ebul fɔ stand fɔ satin tin dɛn naw. Na naw i de ɔp ɛn dɔŋ fɔ go ɛn du we i dɔn, i de kɔl am ɛvri blɛsed de. Dat Bio, lɛ yu no se Minkailu Masare as of yɛstade nɛt tɔk se yu ful. Yɛs, i se yu ful. And indeed, jɔs lɛk aw a de tɔk to yu so, na so i se exactly dat wetin yu fɔ dɔn waka fɔ bifo, bɔt rather we yu sidɔm within da kwik tɛm we dɛn dɔn anawns yu, i bin jɔs bizi de pan yu ɔp ɛn dɔŋ, ɔp ɛn dɔŋ nɔmɔ. Naw dis tin dɔn de lɛk aw i de so. Udat yu want fɔ blem igen? Ɛn dɛn di mɔni we yu gi dɛn, dɛn dɔn chɔp o. Dɛn dɔn chɔp. I go as far as in pikin de pan du in yon biznɛs out there, we na da Humu laundry, money laundry Masare, da alaki swɛ tin de. We mi personally nɔ go ɛva lɛf fɔ go de swɛ dɛn. Dɛn Gɔd mek dɛn alaki lɛk aw dɛn alaki so. Dɛn Gɔd in pawa. Yu no, so yu Bio, if yu fil se yu knows it all, yu gɛt sɛns, mi want fɔ tɛl yu se yu nɔ gɛt sɛns. The people of this particular country, we wi ɔl kɔl Mama Salon, the mandate of this country, nɔto yu wi gi. Udat God Almighty yuz fɔ lɛ wi gi na His Excellency Dr. Matthew Wilson Samura Kamara. Ɛn yu kam scot-free wit dat patikyula wan. I nɔ pɔsibul at ɔl. Rig ilɛkshɔn de lid to wa. Bɔt wi naw de tɛl yu se rig ilɛkshɔn de lid to implementation of handing over power to His Excellency Dr. Matthew Wilson Samura Kamara. Afuma minu, mi pipul dɛn, lɛ wi ɔl sɛlibret. Democracy de na on the way. Ɛn a wan go fɔda fɔ tɛl una se dat patikyula dɔkyumɛnt we bin rich, we Kate Sullivan, we na in na di Australian jɔj, di wan we dɛn prizɛnt to dat in di Bio, we APC ɛn SLPP dɛn prizɛnt to am. Dis gɛt fɔ du wit di 80 recommendations of, how will I call it, the electoral reforms, ɛn i gɛt fɔ du wit wetin di APC tɔk se dɛn win di pawa wit di RR form, we gɛt fɔ du wit 57.15% or whatever. Now, on the area of the divergence areas dɛn we Kate Sullivan put togɛda ɛn tek na di UN Security Council, dat patikyula dɔkyumɛnt de, as a de tɛl una, mi pipul dɛn, na in dɛn dɔn an ova to di ECOWAS. Ɛn wetin de insay de? Nɔto rerun ilɛkshɔn o, jɔs lɛk aw a bin de tɛl una yɛstade, fɔ ivin tɔk to sɔm ɔf wi kɔmpin blɔgas dɛn dat di tin, di wɔd rerun, bia lɛ ɛvribɔdi pul am ɔf. Bio nɔ gɛt wan tamatisko, finga sɛf i nɔ gɛt am, we i de prizɛnt to di pɔpyules se dis na in sikyɔ mi winin. No we, i nɔ gɛt am. But rather, wetin de insay dat dɔkyumɛnt de, na the winning of His Excellency Dr. Matthew Wilson Samura Kamara. Mi pipul dɛn, na in de insay dat patikyula dɔkyumɛnt. Lɛ nɔbɔdi nɔ ful una fɔ se ECOMOG dɛn de kam na dis kɔntri fɔ ɔda pɔpɔs. ECOMOG dɛn de kam na dis kɔntri mainly we di wan dɛn we gɛt fɔ sikyɔ di ɔda bɔdas ɔf di West Africa, we ɛnitin apin de, we dɛn de tek kia, whilst di ɔda wan dɛn de we gɛt fɔ luk into di implementation thoroughly, thoroughly, as a de tɔk to una. Ɛn di implementation nɔto ɛnitin we de fa. So that is why a de kɔntinyu fɔ advays dis gay, Bio. Bio, tek tɛm dat wɛn dɛn tɛl yu se ɛgzit, ɛgzit. If yu wan mek Nkuta ine fɔ se natin, a nɔ dɛn kɔl, it is as if dis na yu dadi in grɔn, dat State House, if it is as if na yu papa bin put blɔk de, yu de fɔk ɔf de. Yu de fɔk ɔf de. So if yu se rig ilɛkshɔn de lid to wa, wi naw de tɛl yu se rig ilɛkshɔn de lid to wetin? Handing over power to His Excellency, the President-elect, Dr. Matthew Wilson Samura Kamara. Koko da baya kurdi Bio, awɛva i mek. So fɔ yu, if yu wan go da we de, go saful. Di atrocities dɛn we yu dɔn kɔz, di human right violations dɛn we yu dɔn kɔmit na pipul dɛn layf, na in dan de. Luk di 303 pipul dɛn we yu tek tɛm kil igen, ɔl dan de na in ledɔm so. So mi naw de put am to yu se dat alaki, dat roto rata, di bɔbɔ dɛn we de biɛn yu so, we de pan advays yu pan di nɔnsɛns, we dɛn nɔ gɛt sɛns at ɔl. The likes of the David Moina Sengeh. Luk ɔl di advays we i gi yu fɔ dat UN Security Council, aw i go kɔmɔt, aw tin dɛn bad fɔ yu de. Tide, di Alpha Conde we bin dɔn bɛnifit yɛstade ɔnda EBK yon rijim, na dɛn dɔn put an dɛn se dis kɔntri nɔ fɔ go bifo at ɔl. Bɔt Alpha Conde, wisɛf de naw tɛl yu se the devil is a liar. The devil is a liar. Dis kɔntri de go bifo tru God Almighty in blɛsin. So thankful enough and congratulations to una di ministas dɛn we dɔn tek di bold step se una nɔ gɛt dat patikyula $10,000 de fɔ kɔntribyut, bikɔs for all you know, unasɛf dɔn gɛt di jist fɔ se naw se this thing is over. Ivin da bɔbɔ we de na UN Security Council, we na wi yon riprizɛntativ de, di pamanɛnt riprizɛntativ, do na dat Michael Imran Kanu, bin dɔn tɛl Bio lɔng lɔng tɛm se da dɔkyumɛnt de we Kate Sullivan sɛn, i nɔ fevɔ in di Bio, ɛn dat dis patikyula tin na denja fɔ am. Yu no, so dɛn, bɔt dɛn bin de fil se na jok. I bin fil se nɔmɔ na Minkailu Mansaray dɛn we i de pul mɔni gi dɛn, dɛn go ɛn laf. Lansana Dumbuya dɛn we bi se frɔm we i de na in yon profɛshɔn as a big fool lɔya, i nɔ ɛva gɛt dɛn mɔni dɛn de. Na naw in de si mɔni. Na naw Yansaneh nɔ bin wan kɔmɔt de yɛstade bikɔs ɔf ɔl dɛn tin ya. Di rɛst we Jagaban sɛn, dɛn tif am gi dɛn gyalfrɛn dɛn. Dɛn bastad dɔg ya so, mi pipul dɛn de, una sɔri fɔ lɛ a yuz dis patikyula wɔd. Dɛn alaki roto rata mɔtalman de ya so. So Bio, duya, jɔs as a put am to yu so, rig ilɛkshɔn de lid to wa. Bɔt mi naw de tɛl yu se rig ilɛkshɔn de lid to wetin? Implementation of handing power to His Excellency Dr. Matthew Wilson Samura Kamara. So duya, jɔs rɛdi fɔ an ova dis patikyula pawa dat no mata aw i du, di implimɛnteshɔn, i de na rod. Ɛn dis implimɛnteshɔn na fɔ lɛ wi kam gɛt dimɔkrasi na di kɔntri. Duya ya, I'm sure yu yɛri di big guns dɛn, pipul we rispɔnsibul yɛstade, civilized pipul dɛn. Look the likes of the Obama, di we aw i bin adrɛs in pipul dɛn during dɛn yon kɔnvɛnshɔn we dɛn de pan. Yu no, yu de si di decency. Yu de si di decency. If tide pɔlitishan dɛn, especially na dis wi kɔntri, una jɔs de nɔmɔ fɔ lay pan pipul dɛn, tɔk tin dɛn we una nɔ go ebul fɔ diliva. At the end of the day, luk yu. Na yu tɔk bɔt human capital development yɛstade, go na di Southeast. yɛstide. Lɛ yu si human capital, retrogression of human life, pipul dɛn layf dɛn, gyal pikin dɛn layf dɛn. So so bambot layf wi sista dɛn na di Southeast. Ivin na di North ɛn Northwest, na di sem tin de apin. Yu no, i jɔs tu bad ɔf. I jɔs tu bad ɔf. So if yu gɛt pipul lɛk dɛn MP ya we de, especially dɛn female MP ya we nɔ fit for purpose at all, dɛn na angbag nɔmɔ dɛn de pan, Jaja and others. Dɛn de si we pikin dɛn de snap dɛn nakedness. If yu de we na responsible MP dɛn, wetin dɛn de du? Dɛn fɔ gɛt stret awe tin dɛn we dɛn de put in ples fɔ put ɔl dɛn tin ya so lɛ i nɔ apin at ɔl. Yu no, that is why a mɛmba sɔmbɔdi intavyu mi, de aks mi se wetin na di way forward fɔ combat dɛn tin ya, Kush or whatever. A tɛl am se, my brɔda, i very simple. If yu na responsible governance, dɛn jɔs de kriet wokin ples dɛn. Dɛn se, wetin, ɛnibɔdi we idle enough, ɔlwez wetin i de tink fɔ na fɔ go de du bad, dɛn na in mek dɛn bɔbɔ dɛn fasin Kush. If yu se if dɛn gyal pikin ya gɛt sɔm say usay dɛn de atach dɛnsɛf, ɔl dɛn tin ya de apin, i nɔ go bi. I nɔ go bi at ɔl. So if dɛn mɔtalman ya de dɛn kayn de ya so, believe in me, it's just too bad for this country. So as a de se, the likes of the Minkailu Mansaray, thankfully enough that yu no se di pɔsin we yu bin de ɛp, una Bio, i ful. Exactly, lɛk aw yu jɔs yuz da wɔd de so, yu nɔ de tink. Bɔt yu egen, Bio ɛn yu, a nɔ no udat ful rich in kɔmpin. Bikɔs yu fel fɔ gɛt da patikyula common sense se, if yu si yɛstade dɛn tek dis patikyula pati dɛn gi yu, na fɔ a purpose. Bɔt yu rather disayd fɔ du am fɔ yu yon ulterior motive. Na in mek yu, Gɔd de kɔntinyu fɔ alaki yu. Ɛni tɔk, ɛni diskɔshɔn we yu de du, i mɔs lik, i de rich to mi. I de rich to mi, Voice of Northwest. Yu no, ɛnti yu dɔn se a de afta yu layf. Mi nɔ de afta yu layf fɔ kil yu. Jɔs lɛk wetin una de go arenj so. Na yu gɛt di bold man, OP dɔti mɔt se we dɛn go apprehend mi, especially mi ɛn wi di APC, i se nɔto fɔ lɛ dɛn pas wi kwik o, fɔ lɛ dɛn put wi na Benghazi. In go de pis, wi go drink in pis. Yu tu dɔti. Yu dis useless dɔg ya so, Minkailu Mansaray, luk fɔ lɛ yu go ivin go wɛt. Yu nɔ de ɛva yuz wata. Yu no, a dawt if yu de ivin pre fayv daily prayer. A dawt if yu de pre fayv daily prayer. Yu, na yu de go yuz da patikyula wɔd de se, we dɛn lɔk wi na Benghazi, yu pis, na in wi fɔ go de go drink ɛni de. Yu dis useless dɔg ya so, Minkailu Mansaray, yu nɔ gɛt shem. Yu gɛt swɛ? Yu gɛt swɛ? We yu si yu gɛt di bold maynd fɔ go de ledɔt di wan dɛn we na yu granpikin dɛn, yu nɔ fred fɔ du ɛni kayn tin. Tide na soso mɔriman dɛn, dɛn biznɛs dɛn we a de pan. Bɔt guess what? Dɛn mɔriman dɛn, na Allah Subhanahu wa Ta'ala na in kriet dɛn. Yu no wetin mek dɛn kin gɛt to certain extent? Way mek dɛn kin gɛt fɔ mit ɔp sɔmtin dɛn? Bikɔs di swɛ de de, di akɛ, di kama de de. Bɔt yu ɛn Samura Kamara, no we. Yɛstade na bin dɔkyumɛnt yu ol we yu bin want fɔ lɛ Samura go sayn da dɔkyumɛnt, bikɔs di man gɛt sɛns, i de tink bɔt dis kɔntri go an bifo i nɔ du am, i gɛt am na yu bɛlɛ, ɛn dan de i go bɔn am. And believe in me, i go bɔn am, was am kpap, dɛn i kam du divɛlɔpmɛnt fɔ wi na dis neshɔn. Yeah? So duya. And again, Bio, lɛ a kɔntinyu wit yu. Yu a nɔ, tide, in fact, maybe dis patikyula audio, af pat ɔf am go mainly de fɔ yu. A wan lɛ yu no se in 2018, we dɛn tek dis patikyula pawa, Bio, dɛn gi yu, we mɔtalman dɛn tek am dɛn gi yu. Nɔto Gɔd in yon gi yu, dis nɔto Gɔd in yon pawa. Wetin yu du yɛstade, instead of yu kam wit sɔmtin dɛn we substantial, we Sierra Leoneans dɛn go se, "Alhamdulillah," yu nɔ du am, bɔt yu rather disayd fɔ lɛ yu distrɔy dis patikyula kɔntri. Us destruction we yu du yɛstade? Yu bin de tɛl wi se human capital development, yu kam wit free quality education, we at the end of the day na roto rata. Naw wetin yu du? Yu rather disayd fɔ slaughter wi brɔdas ɛn sistas dɛn, kil dɛn fɔ wi. Yu du ɔl kayn nɔnsɛns. Yu du ɔl kayn nɔnsɛns yɛstade, Bio, na dis patikyula kɔntri. So na yu yon divɛlɔpmɛnt dan de we yu sabi. So that is why wisɛf dɔn sidɔm ɛn pop. Wi dɔn sidɔm for all you know. I swear to mi Gɔd dɛn dis de, jɔs lɛk aw da tin de de. Bio, di tayp pipul dɛn we yu dɔn kil frɔm 2018 to date, yusɛf sɛf nɔ sabi di amount egen. Yu nɔ sabi di count. Lɛk we a de ɔndastand na certain areas dɛn, di tayp kil we una bin kil de. E Bio. Ɛn mi pipul dɛn, dis patikyula Bio, wi tɛl Gɔd tɛnki. Una lɛ wi kɔntinyu fɔ pre fɔ Samura Kamara. Bio, dis dɔg ya so, wetin ɛn wetin i bin dɔn pripia, nɔto natin. Da tɛm we dɛn anawns da 460%, the plan was if wi fɔ bin mistek kɔmɔt na do, se wi go protɛst, se nɔto kɔmɔn kil dɛn fɔ dɔn kil. That is why i bin dɔn pripia di sojaman dɛn wit di ɔda alaki polis dɛn. O, te tide dɛn nɔ gɛt fayn ledɔm ples. So dis na in na bin di motive. Na in mek dɛn bin jɔs de all over di strit dɛn, bin de hang naw fɔ lɛ wi kɔmɔt. But thankfully enough, fɔ gɛt a decent leader, fɔ gɛt sɔmbɔdi we responsible enough. Bikɔs if na bin ɛni arrogant sɔmbɔdi wi gɛt, believe in me, wetin fɔ apin? I fɔ bin kɔl wi awt ɛn wisɛf wi fɔ bin kɔmɔt na wi go day day de. Bɔt Dr. Samura Kamara bin rightly gɛt am insay in, we dɛn kɔl yɛstade, fɔ se, "O, Gɔd gɛt fɔ gi mi dis patikyula patikyula kɔntri, devoid of wetin ɛn wetin dɔn pas so, if a tinap fɔ di pipul dɛn rayt, at the end of the day, i go apin. Ɛn indeed, tɛl Gɔd tɛnki, tinap fɔ di pipul dɛn rayt, naw na in de kam apin so, mi pipul dɛn. Dis pawa, mi pipul dɛn, a wan lɛ una no, as a bigin kɔl yɛstade frɔm distrikt bay distrikt, una wi pipul, ɛspɛshali wi mama dɛn, wi anti dɛn, una we de du biznɛs, una rest assured. Lɛ nɔbɔdi nɔ tɛl una ɛni fek tɔk. No we. Yu no, tide, a de fil am fɔ sɔm ɔf wi yɔŋ brɔda dɛn we fasin dis patikyula Agenda 2028. Yu no, wɛnɛva a kin sidɔm, a de aks misɛf, dɛn mɔtalman rili, rili no wetin dɛn de tɔk? Dɛn rili, rili no wetin dɛn de du? Bɔt gɛs wat? Most ɔf dɛn bɔbɔ ya, Minkailu Mansaray dɔn manipyulet dɛn ed dɛn. So ɛnitin we yu tɛl dɛn, na in dɛn go ansa se yɛs, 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 yɛs. Dɛn nɔ de ɛva bak dɔŋ, ɛn dɛn stil de pan am. Bɔt bay Gɔd Ɔlmayti in pawa, wi tɛl Gɔd Ɔlmayti tɛnki tide we Gɔd bring wi into dis sho. Even though a lot of threats, so many, sɔm man we yu si i kɔl yu na fɔ tɔk ɔda tin. Bɔt duya, wi we de na soshal midia, wan ɔf di kwalitis dɛn we wi fɔ gɛt naw, wi we de pan fɛt dis patikyula fɛt, we sɔmbɔdi kɔl yu, duya, abeg, jɔs ansa. Mebi da kɔl we dɛn de kɔl yu, na in de sev yu layf. Ɔ if di pɔsin kɔl yu na kɔs, jɔs shɔt am dɔŋ, yu mek shɔ se yu blɔk am. Bɔt sɔm kɔl dɛn de, dɛn vɛri mɔch impɔtant. A de gɛt dɛn kɔmplen ya fɔ se sɔm ɔf wi, di soshal midia blɔgas dɛn, we stand fɔ di trut, we de fɛt fɔ dis dimɔkrasi we dɛn kɔl, wi nɔ de pik kɔls. Ɛn egen, in anɔda ritɔn, wetin a de tɛl mi pipul dɛn, wɛnɛva yu kɔl mi, mi pasɔnali, if a nɔ pik, duya, abeg, sɛn mɛsej na mi PV. A go ebul lisin am. If a nɔ lisin am di tɛm we yu de sɛn am, a go lisin am leta, riplay yu. Duya, una nɔ blem wi. Di wɔklod, di bɔku, i nɔ izi. A swɛ to mi Gɔd in dis de. Na onli Gɔd in blɛsin wit una preas, na in de mek naw so wi de progrɛs. So that is why a want fɔ sɛn plɛnti, plɛnti tɛnki to brɔdas ɛn sistas dɛn na di dayaspora. Mek Gɔd Ɔlmayti gayd ɛn protɛkt una. Tide una wan ritɔn om, bɔt una ɔlwez de tink se aw una go ritɔn om we una kɔntri de in dis patikyula krushal stej. Bɔt wi de kam krɔs di brij vɛri sun. Vɛri, vɛri sun wi de kam krɔs di brij, mi pipul dɛn. So duya, so Dɔkta Samura Kamara, duya, abeg, di implimɛnteshɔn, i de kam tek ples. We di implimɛnteshɔn dɔn tek ples, wetin na di nɛks stej? Dɛn gɛt fɔ an ova gi yu a sil. Ɛn mi, da sil de, a de biɛn am. Da patikyula sil de, a de biɛn am. Bikɔs if wi nɔ sɛt prisidɛnt naw we go mek we i de kam divɛlɔp dis kɔntri afta Gɔd Ɔlmayti in yon blɛsin, a swɛ to Gɔd, tumara dɛn go bɔn ɔda pikin dɛn frɔm di Sawt-Ist we lɛk dɛn tek dis patikyula pati se witawt yu nɔ kil, witawt yu nɔ du bad tin dɛn, dɛn nɔ fɔ ɛva go bifo atɔl. So una we bin dɔn tek di oat trade, lɛ una no se da oat de gɛt fɔ kil una ɔl na ACSL. I nɔ de fa egen. If una bin fil se wi go lɛf dis tin fɔ una, lɛ se astafula, wi nɔ bin gɛt ɛni intanashɔnal intavɛnshɔn. Biliv in mi, wisɛf bin dɔn rɛdi. Lɛ wi ɔl day naw togɛda fɔ sek ɔf dis patikyula dimɔkrasi. Tide, na sɔm ɔf di galant soja dɛn de awt de yɛstade so. Dɛn de de, dɛn de sɔfa jɔs bikɔs ɔf wetin? Dɛn se dɛn kɔmɔt frɔm di nɔt. Na jɔs bikɔs ɔf dɛn kɔmɔt frɔm di nɔt, mek una put am biɛn dɛn. Bɔt bay Gɔd Ɔlmayti in pawa, dɛn soja dɛn de we de ɛgzayl, wi go sɛlibret dɛn as heroes. Wi go sɛlibret dɛn as heroes. Tru Gɔd Ɔlmayti in blɛsin. Dɛn nɔ du natin. No ɔfɛns dɛn nɔ du. Sins bin yu no se sɔm ɔf dɛn waya we dɛn ɔl bin de trade na di militri, sɔm ɔf dɛn waya dɛn gɛt sɛns, dɛn no ɔl in bad abit dɛn we i de pan. Na in mek i fɛn we fɔ ches dɛn awt frɔm dis patikyula kɔntri. So duya, Dɔkta Samura Kamara, da implimɛnteshɔn dɔkyumɛnt, a swɛ to mi Gɔd, a wan lɛ yu no bak se na di divɛlɔpmɛnt dɔkyumɛnt dan de. Yɛs, mek a bigin put am pan yu naw. Da patikyula implimɛnteshɔn dɔkyumɛnt we yu go dɔn pas, da sil we dɛn de kam gi yu, a wan lɛ yu no se da sil de, i min a lot to Sierra Leone divɛlɔpmɛnt. Ɔdawayz, if yu nɔ akt akɔdin to da sil de, wetin go apin? Afta we yu go dɔn du divɛlɔpmɛnt we go apin, we wi ɔl go si visibly tru Gɔd Ɔlmayti in blɛsin, dɛn waya gɛt fɔ kam bak ɛn kam distrɔy dis kɔntri. Ɛn na in wi nɔ want fɔ si ɛnimɔ. Na in wi nɔ want fɔ si no mɔ. Duya, abeg. If yu dɛn waya gɛt di bol maynd yɛstade, wan pan dɛn pɔpi, dɛn pikin, Emmerson se ɔl dɛn we dɛn kɔl, we dɛn de mek na so so pikin grev dɛn we i waka. Tide dɛn mek dɛn rod dɛn, di wos rod we Bio fɔ ebul fɔ mek. Fɔ sho naw, luk Bonthe, luk Tehu, aw Tehu de. Mi na de mɔ a de sɔri fɔ pipul dɛn. Bikɔs fɔ lɛ dɛn se, ya, prɛsidɛnt bin dɔn kɔmɔt ya o. We i tɔn tɔn, se usay? Ya so, se yɛs. Bikɔs di sɛmblans nɔ de. I nɔ de atɔl. So duya, abeg, Samura Kamara, da sil we dɛn go fɔ an ova to yu, i min a lot to the development of this nation. If yu bak kam, yu kam jɔyn di muv ɔn tren, a swɛ to mi Gɔd in dis de, wi nɔ go stan lɛs fɔ yu, Dɔkta Samura Kamara. Mi, Voice of Northwest, lɛ a bigin put am pan yu. If yu bak kam, yu se yu de kam jɔyn da muv ɔn tren, lɛ a bigin put am pan yu se wi nɔ de sɛtul lɛs fɔ dat. Ya? So egen, mi pipul dɛn, dis sem alaki yuslɛs dɔg, dis Minkailu Jamfa Mansaray, dis na yuslɛs dɔg, dis, as a de tɔk to una. Dis man, ɔp til naw we a de sidɔm, a de mɛmba da Matron Mawa. Da mami de, wi bin dɔn wok in 2013 DHS. Yɛs, di Demographic and Health Survey ɔnda statistiks. we sɔmbɔdi de ɔmbul, dan de na wan. I no na bi supavaysɔ to mi, da mami de. Wok na di nɔt. E Gɔd, lɛ Gɔd Ɔlmayti sɔri fɔ da mami de. Mi pipul, a wan lɛ una no, yu no, we dis man opin Smɛl Mɔt yɛstade de tɔk se aw in dɔn du ɔl wetin it takes. Ivin we Samura dɛn wan go ol prɛs kɔnfrɛns, we if dɛn fɔ bin alaw da prɛs kɔnfrɛns de dɛn ol am, faynali Bio nɔ fɔ ol da patikyula, i nɔ fɔ ol di anawns we dɛn anawns am as prɛsidɛnt. So if in dɔn du ɔl dan de, yet stil Bio de go ɛn mek big ful, insɛf dɔn taya. So Bio na di wɔd dat o. Wan ɔf di pɔsin we i se i trɔst, i gɛt op, i dɔn taya. Kɛch im go bak go. Di wan we i de fɛt assassin, i gɛt blɛsin pas una ɔl, Bio. Yu fil se wetin? Aw na Samura fɔ go de win nɔmɔ, da winin dɛn tek am dɛn gi yu? Wetin yu fil? Us blɛsin yu gɛt? Sɔmbɔdi we dɔn se i de gi ɔpakɔt. So dia Dɔkta Samura, dis we a de tɛl yu so, na sɔntin we a min o, na sɔntin we a min. Ɛn a wan tɔk to wan wi brɔda. A wan tɔk to wan wi brɔda. Wi brɔda, duya, a de beg fɔ sek ɔf Gɔd. Nɔto no lɛs a brɔda we a de tɔk bɔt ɔ ɔda pɔsin. Na PRO Samura. A wan lɛ yu bi kiaful, mi brɔda. Mi, afta Gɔd Ɔlmayti in blɛsin, a jɔs no nɔmɔ se mɔtalman, no mata aw it teks, tɛmteshɔn ɔ nayda mebi da tin we dɛn kɔl mistek kin kam yu we. Bɔt duya, mi brɔda, a wan lɛ yu bi kiaful ɛn no ɛgzaktli wetin ɛn wetin yu de du. Yu waka dɛm, aw yu de waka. If I were you, if yu yon chiaman dɔn ignɔ yu na yu distrikt, fɔ lɛ yu mek yu akt in di kapasiti ɔf wetin yu sɔpoz fɔ du, i tek yu dɛpyuti, wok wit am, yu gɛt fɔ tink tways. Yu gɛt fɔ tink tways. So if i min a bin yu, a nɔ fɔ bin ɛva fɛn mi we sɛf fɔ lɛ a jɔyn dis patikyula trel. Ɛn dis na nɔnsɛns, so dis rɛjistreshɔn na nɔnsɛns. A de put dis fɔ yu bikɔs ɔf wetin ɛn wetin a de yɛri. Duya, a beg. If da ples de dɛn de pe yu 5,000, yu kɔmɔt de, yu PRO Samura. Go fɔ lɛ yu du yu nɔmal tin. Jɔyn dis patikyula kɔz we yu bin dɔn de, we pipul dɛn no yu bɔt, we yu bin dɔn gɛt a vɛri gud platfɔm. Look at the responses of people yesterday we a lisin to sɔm ɔdios dɛm. Duya, mi brɔda, yu gɛt fɔ bi kiaful. Yu gɛt fɔ so mɔch